Bapak Ibu Saudara-saudara penonton setia di channel Palito Namekmet. Inilah pemberangkatan jenazah Nyonya Hamba Tuhan Ibu Albine Boru Sitopul, Opu Nancy Christina Boru Sitopul, Nyonya dari Guru SMC Morangkir di Orang zakat lagi.
Di keluarga besar Simorakir laos doon namin ang tuwakta ama ina ng uparsang apihami walau pakai di satokin ala naung daun perjalanan namin sa tibing tinggi rola rapdohot unduata di distrik Saplo Patamang Pareses laos pasarato nakahatan naul yalani haroro namin di zon mobi matu kakak namin kakak Melpa Morakir rodo kami sian distrikta Saplo Patamang Tinggi Deli di Lunang Pareses Rapdohot kami pengurus di sosial distrikta kalau beola naun naik sian pengurusi naun somma kami dulu kita so ini nang doang pangulan aja tiki nasian resort yang pola raro akal luas tamu berjulu binasi denak so ini nang abang nami patita Oswin silalahi nasian hutar takas do di sorak pami alani akabar tikian namang inang Losdus marohatta molo manguduti piat carao dak pola biber name cara khusus alayan long anggo hatana ama paresis ma na paipu pasahato tuhamuna lao suruk manong tu na pasahato na kana hobar siak kami cara khusus ka sian sosial atwari komunikasi do ita dulu mula mauli nakaka alai tu binong paresis gabi rohani berarti nong dambe iti kita makatai isot na may langsung atika jadi mengatasi akan batu dulu Bang Paresis mau pasar time yang mau pasahaton ribuan nih tata opo pasar time atau Bang Paresis nah dihamuna amanami dohot inanami damang daina oparan ni natutuata nataholongi ima opu Nancy Christina Borsitopul Simorakir amang inang dison rodo hami ima sian HKP distrik Saplo Patamang Tinggi Deli pelayan full time sa distrik 115 kami pelayan full time dohot Parhobas distrik Patamang Tinggi Deli pabuahon na dohot kami marhabuk ni roha akamang akainan tapuji tuhata di bagasan dengan dibasana dohot holong ni rohana dilihot arin atiur di bagasan tekion
bahwa tiurus di magdalan ulau ni na tuaon sama ni nang di bagasan hai pason di buan hamu sen pakaratuan sen Jakarta Saharo di Bona Pasugiton Laos tanyang nami ma akamang inang tuhat tama na mamasuk-masuk hamu tuarin na negro di bagasan pangapulion na sumurung kapasita tuto di bagasan asneroha ita somon na tuon na sorma tua siya 10 tahun mga basa-basa na balgay sa tuhan takipe akamang kainang kabarita na uli na di memehon na tuwan taon tu hamuna sa kapuparan marparbuy may tuto tuwarin na negro di bagasan las ni Roha dohot sa daon nang holong ni Roha di hamu na marhamarangki khusus tu inang pandita Melpa semorakir songo dengan nami saulaun di hakai pedi tetap lopat tinggi dali inang dohot duhami marhabot ni Roha yang nami di parbugi tu hatta inang tu ada nang roh di bagasan las ni Roha di nama sirang inang dohot na tua na taholongi di bagasan Tekion atau ima saat ni hata nami nuaing tuhita tuhamuna salhuna tuhat tama na mapargugi kita nang hamuna tu ari naneng roh buti ma naraku